ah khan i phuai i 2022 August thla dih ah khan BD a hlun pawl kha kan ṭam a dih. Election kha Midland an tuah i BD thar kha an i chuah. An i chuah i Indiana ah a thar le hlun thlennak kha kan tuah, in charge kan tuah. Cun biasawng tlawr pah siseh, ruahnak zong i cheu pah siseh tiah khan vei ah Indiana ah a hlun le thar kha i thlennak cun bia i ruahṭinak kan tuah. Mah lio ah khan CDM pawl kha nan nih ministry kha report vun pe u an ti. CDM pawl nih khan ministry report kan pek. Phaisa kan hmuhmi dihlak kan chim, kan hmangmi dihlak kan chim, a tangmi zat kan chim. Biahal duhmi tete um maw an ti, kan hal len, ṭha ngai. Cun vei ah IDP pawl, CDM pawl ti kha IDP le CDM, CDM kha ṭha tein vei ah procedure ya in lo thong lo nih ya in ṭha tein report kan pek. Kha CDF pawl vun pe cang u an ti tikah khan cun zei an ti ti si ahcun rian a diri lo i pe ngah lo an ti. Makhan BD a vei pawl nih khan rian cu a dih rih lo. CDM zong a dih lo. CDF vei ah IDP zong a dih lo. Nan tuan zat tiang khan report nan pek lai an ti. Mah khan zeitin an ti than ti CC ahcun mah i 12 million a tlau timi pawl kha si ko cu mu. Reverend Roland Van Bik le Reverend Bawi Lian te pawl nih zeitin an ti si ahcun very confidential si i hi kai public ah chim nga lo an ti. Le BD pawl nih kan ti than bi hi hi public si lo BDC BT zong si lo general meeting zong si lo BD nih thiahmi rian khinmi BD ah report na pek lo ahcun khukar na pek cang lai tiah kan i el. Le pastor rong tein si caah bia hrang kha cu um lo natein bia kha chim ding a um tuk ti lo a cat cang. Mah khan zeiti hmanh ah an chim duh ti lo an phuang duh ti lo. E a vei ah President Sia Thawng Ling nih khan kha pastor hna upa hna zei kan ti hnga a phuang awk um lo an ti hnu cu zeiti ti awk kha va um ti lo i zei ti awk um ti lo le a thar tu nih rak vun peh zul te ko hna seh zei kan ti hnga ti kan i vel lo lawng kha tang ko le a dih mah hnu ah khan Vei ah Mirang pa nih a kan thla a kan hlen e an ti. Cun Mirang pa kha a thi an ti. A thi lo an ti than ah khan cun a mihi a cozah nih a kan theih sual ahcun vei ah kanmah CBCUSA caah harnak hna a chuak lai tiah anmah a tuahsertu lila nih khan CBUSA mipi kha an tlerh kan ti lai cu. I nihin ah chim ka duhmi cu mah CDF 12 million a thlau timi pawl hna kha BD meeting kan rak tuah lio hrimhrim kha CNF kha thalo lak an rak khua cang. CNF kum 30 chung a thlarau zong an ti lomi bai nih an ti i vei ah biachiatchia hna an hmang le kan dai ko le Thantlang Thantlang an ti Thantlang kha dika dika an ti an ti le mah lio i one comment ah a duhmi CNF a dirpi mi Chinland Council Chin Chinland Club a dirpi mi cu Sia Thawng Ling Sia Tha Or cun Za Thawng Cin te pawl keimah te pawl amu a dang an tampi ri lai khana pawl kha one comment si selaw CDF a herh lo eh tiah a timi kan si local te local army pawl khi a herh lo timi pawl kan si Natin Reverend Rollin Van Bik le Bawi Lian le a hawipa pakhat hnih pawl kha cu Thantlang dah ti lo cu an ti. Cun CNF hna cu a thlarau um ti lomi a thi cangmi hna ṭhalo lak an ti an ti i mah khan an vun kal i report pek a za an pe duh lo. An hnu ah Mirang pa nih a kan hleng an ti. An hnu ah Mirang pa a thi an ti. An hnu ah thi lo an ti ṭhan ah khan a kanmah Laimi a tiah CBUSA caah harnak hna a chuak sual lai tiah an timi khi cu Kei cu ka zum lo, hmailei zong ka zum lai lo, atu zong ka zum lo. A hram thawk te khan an rak fir diam cang. CDF Thantlang an dirpi pi tuknak ah tribalism kan ti lai cu anmah hme ti vei ah National Army timi CNF kha zei an rel lo. Amah local kha he chiti an ṭan tuknak ah khan.